Куандым сине күреп. Күттім сине сағынып күнде, Ириде таңда қышлары сайрады. Жанымда сине ярадам күнде, Кыяш нұрлары ириден назылады. Завод дилларында сине шыраттым, Эй куандым күңнеме куанды. Синең матерезләреңне күреп, Эй куанды жаным куанды. Күзләребез кабат очрашты, Арык сиңгезнең үзәк мәйданы. Юлларыбыз кабат очрашты, Иртән кердек бергә заводыга. Завод юлларында сине очраттым, Эй куанды күңелеме куанды. Синең изләреңне күреп, Әй, қуандым, жаным, қуанды. Назлы қарашым, лайым, елмайу, Нұрлар балқы сенің езлерді. Жеті затылап заводқа ашқыны, Бір мезгілді қуаныш көзлерді. Завод еларында сені шыраттым, Әй, қуанды, күңіреме қуанды. Сенің маттыр езлеріңіне көріп, Әй куандым, жаным куанды. Аллаһның рәхмәте ышыраштыра, Яқын була біздің елларда. Аллаһның рәхмәте сүйі туа, Яқын була біздің жандарда. Завод елларында сені шыраттым, Әй куандым, күңілеме куанды. Сенің матур езлеріңіне көріп, Әй, куандым, жаным, куанды. Завод юлларында сені шыраттым, Әй, куандым, күңілеме куанды. Сенің матур езлеріңне көріп, Әй, куандым, жаным, куанды. Сенің матур езлеріңне көріп, Әй, куандым, жаным, куанды. Әй, куандым, жаным, куанды.